Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan a Margie. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adda babae ti asawak, ket naaddaanda iti anak. Ket gapu taawan anak mi nga agasawa, inaklon ko ti ubing, ket siyak ti timmakder nga inana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Margie, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaturugan ni baby. Sangit asangit itay. Gaputa makaturturong. Nasayat mat nga ron na nakaturugan. Saan ka na marigata na manguuba? Makay na nakamatan. Wonderwin. Kat, kumusta ti ina ni baby? Nag-abroad ka diya talaga? Well, Nasaya at mat. Tapno saan kayo nga agkit-kita? imbagak matan kan ka nga awanan na relasyon mi. Mababalaw na ka di. Ngala, saan ta na pagsaritaan na ita? Ang mga no agapat naman. Sige. Huwag gayam. Kasano itan? Adda trabaho. Nasken nga adda matangdanan at tag-awir ken ni baby. Agikat kalangan iti trabaho. Tas ikan ti mga iwan kan kuana. Saan ang mabalin? Amumot akayat ko lahat ati agtrabaho. Nga uray dakkel ti matmat gadam. Kayat ko nga damot kabukbukuda ka akwarta. O sige, siya kon ti makaamong agsapol iti paraiwan ka ni baby. O, kasano nga ipag? Sigurado ka kadi akayat mo apadagkalan ti potot ni Manong Darwin? Anya ngay nga rod. Kat kunamot ni Darwin ang nagabrodan ti ina ti ubing. Kat intalaknan kin ni Darwin ti anak da. Ay, una yan ni Manong Darwin aya. Iti dahit akinapintas mo. Nagbabae pa hilaeng. Nasakit kanyak dayta. Ay, no siya ti kasta. Isina kon. Noel. Ops. Nelly kunam kanyak ipag. Nelly. Kasta Amom, agpadataan na pintas. Katno siya ti agayat. Oy, saan kunto apulos atuladan ti kabsat ko a babaero? Imbag ko no babaero laeng. Nga madapay ebidensya. Taad da anak na iti sabali a babae. Ala, bay amon. Ay ayatek nga minti kapsat mo. Iso ama pakawan ko. Kuna naasaanan nga ulitan. Iso ngagtalakakan ko na. Okay, sige. Sapay ko mga rod. Tamaagasan ng tipan nakapasakit mo. Nelly. Ay, hangam, kasano ko maamaagasan? Kat sikapayin ti mga iwan iti ubing abunga ti panagbabae ti asawam? Ay, nakakaloka. Saan abalin? Basta tinapatag. Agbalbaliwan ti kapsat mo. Kat, asino nga rudan tinangaywan iti ubing? Ni Noel akapsat ni Darwin. Na imbaglakit din tawan sa rak na ita. Kat, anyamot nga iti marikriknam. Kumusta ka? Amangan mat no adda sa bali apang panunutam. Akas ko maitian niya. Abalsam ti asawam. Awan matkit eh. Day talaang tatalagaan na sakit. Nang runa pa'y numakit-kitak ti anak da. Apay nga rod nga inawat mo pa'y laang ti ubing. Jessa. Amangan no agkibaltang ti panunot mo. Kat anya pa'y ti maaramid mo iti ubing. Mamati ka kadi ang maaramid ko ti kasta. Saan mo't kit di? Ang numaminsan, delikado nga agpungtot dagiti naanos at tao. Akas kumakan ka, naganos ka. Jessa. Ang sabagay, amok kit di asaan ka nga agaramid iti makadadaol matlaken ka. Wen, Jessa. Saan to apulos? Mala, at trabaho tan. Ingkan ijilamisaan mo. O sige, ituloy tanto ti agistorya inton lunch break.
Hello, Darwin. Hello, bakit? Nakaawag ka man? Andan nasarakak ang mga iwan ka ni baby. Stay in latan, tapno awanan parikot. Kasta ka di? Imbagak nga umay itan. Sabtag to di paradaan. Taga ano day tao? Babae ka di? Well, inrekomenda ti gayam ko. O sige, inkanto nga rod sabtan ije paradaan. Well, bakit? Alang rod, kastapay. Bye. Sige, bye. Oy, asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ti asawa. Adan nakasarita na ang mga iwan iti ubing. Uy, talagamot nga iso tinagsapol iti taga-awer, ah? Sabagay, anak na dayjay. Jak amunoan niya ti maibagak iti daytaan na saong. No aping amin nga aging gaita, kat sa anak nga agsikop. Ala, saanen adayta ti panunutam? Alakit din, rumartan, inta mangaldawan. Oy, anya ti pampanunutam, Margie. Di mo matan garawan ta in-order mo, akanam. Jak mo, Jess. Jak maawatan ti riknak. Riknam, ada sakit mo? Nasakit ti ulo? Sana kasta. Kaslaad da sakit iti kaunggak. Nga oray pa'y naaklon kunti amin. Daytan ti ibagbagakan ka, Margie. No apay ngamin nga imanugot ka ayawid ti asawam ti anak na. Jess, Nasakit mo't gayam para kan ka. Angam natural Asino aya ti misis amaragsakan nga adda anak nila kay na idirwar. anya itan taramidak. Kasla nagbabawi ak iti pangadeng ko. Kasano nga rod itan? Jak mo, Jess. Basta tinapatag, di mo itulok ang makaaramid ka iti pakadadaalam, ha? Pasig kumaana saya ti panunutam. Saan mo nga itulok nga agarikan ka ti sakit tinakam? Taamangan no pakadadaalam to dayta. Oh, anda kamot gaya man ipag. Kunak man, wag overtime ka. Ay, jak mayulot yung trabaho. Ala, umay kan, sumrek ka. Adda di taong nagdamanong Darwin, kan tiyaya. Sige. Ay, mabit lang, Noel. Hmm? Saan tapay nga umunag? Apay kastoy tiriknak. Oh? Kasla ad-adan ti sakit amarikriknak iti barukong ko. Anya? Kaslag tibtib ba ayo ti barukong ko? Ay na, ang mga nubanog mula dayta ipag. Lalakit din, umunagtan, taing ka ag merienda. At dalinutok itahay a carbonara. Sige, agkapi ka pa'y manang. Agmerienda ka pa'y bakit? Naghabay kayo anak katugaw. Kasla agam-am mo kayon asigod. Ha? Kwa? No kasta, si Katiyaya ti ubing? Wen, manang? Anya tinagan mo? Fairly, manang. Iti kasta lang Kasla saan ka ayaya? Akasla saan mong amo ti agaywan iti ubing? Nalain ka nung agaywan iti ubing ni Feli, bakit? Iso nga minti para ayawan iti anak ti gayam ko. Ka? Apay akayat na ti simurot kan ka? Kat adamat gaya man trabaho na? Anda ka nung aminan tay katugangan ti gayam ko. Iso asaandan akasapulan ti taga-awir. Kasta? Di ka agdanag, manang. Aywanak anaimbag ni baby. Iti day taalangam. Kasla saan laang ati ubing ti aywanam. No di pa'y kat agraman ti amana. Margie, anya ka rin ti sasawam. Sige, nasaya at matngarod no kasta. Sige, inakon iti silid tagpelosa. Apay adi ka matlarumwaran dito silid. Makan tayon, nakaluton da Feli kan Noel. Nasakit ti ulo. Pag tumarka iti para iti sakit ti ulo Sige, umuna kayo latan namangan.
Mga anak tulat na mabisina. Apay kasla gumurgura ka. Pag ko na amakas na. Adda makagapo. Si kamot lang ang ti makasumbat iti dayta. Ala, umuna kami nga roda na mangan. Agkabagabak ka talaga. Diyak maawatan no apay akas to eh. Oh, kasano? Napintas ka di ti taga-aywan iti showman mo? Juan, napintas kan ub-ubingam iti siya. Panagkunakat saan ayaya day chay. Anya nga rod? Sa bali ti atap ko. Kasla iso ti ina jay ubing. Anya? Kasta siguro ti kayat asawan ti panagtibtib bayo. Pag ko na ang matakasta. Sa bali ti madlaw ko Jessa. Ajay yaya. Kat isumat laang ti ina ti ubing. Anya? Sige, aramidak timbag ang manang. Kayat ko apaliiwam an imbag di tabalay nilo. No kasta arumor kami ngagtrabaho. No addamadlaw mo, ipakaamom kanya. Wen manang, Imbagak metan kan kati makagapon no apay. wen manang, mawatak. Kat di kagdanag, tawan pang ibagak asabali. Tanarigat nga agpaiso ti machismis. Agyaman nak tamaawatam nilo. Di kagdanag, itud ko titangdan mo. Oh, agyaman na ta nagsubli ka matlaang Darwin. Oh, Gaputa ka iliw kan, Feli. Agam, apay nga da ka di ti paraangan. nakaturog ti anak ta. Iso nga inuray ka diti paraangan. Umay ka nga roda na. Ops, oo. Hindi naksakruyan Ang mga no maibatanak. Kan ang mga no ada makakita ka data. Uray adda makakita ka data. Taawan bibiyang nagiti ka aruba, iti ka aruba na. Ala nga ron. Ipan na ko ni Giselle. Hello, Nilo. Agkita ta? Sa dino? Sige, amok day a restaurant. Umayak itamat naan. Bye. Jessa, rumarak biit. Oh, sa dino ti papanam? Agkita kami kini Nilo. Titinang danak nga agpaliiw ijebalay. Kat, agander time ka. Juan, Jessa. Okay, sige. Aganad ka nga rod. Ada ebidensya manang, in video ida. Apay nga rod adi mo imbaga. Tanag diretsong ak ijebalay. Tapag karwak ida. Saan ka ngagdarasudos? Ang mga noon niya ti mapasamakan ka. Kaya't ko ida makita iti akto. Awagam ni Noel. Kat da kayo adwa ti mang doktal. Narigat nagmay saka. Juan, awagak itamat lang. Aginayat ka. Tapno saan ang makadlaw dagiti awanan pa Ay na, awanan ba hindi talaga no bilang tapod nung adda relasyon da? Umay ka. Aginayat ta amang ilukat itirinaw. Mm. At damat tulbag ta. Iso ang makastrik talat na. Wan, ala, intan. Ipag, at datan dito ridaw ti silad ni Feli. Hoy, Dungat ta. Uy, bumangon ka di Darwin. Mabisina kon. Agorder tayo di kanenta. Tamas sa dutak nga agluto. hoy. ka pa Apay maningin guyod na. Iliw ka man. Ay Siga na. ha. Pilyo ka talaga. Nakarecord dagiti sa uta. Kat i-video idang apaman nga ilukat mo tirinaw. O sige. Mga nagsaan. Sige. Kailangan alukatan tirinaw naman. O sige. Ay! Oh my gosh! Hoy! Naka-video kayo ato. Adan na batad nga ebidensya. Idarum kayo, manglilipad! Pangasim, Margie. Agpalawagak. Anya pa'y laang ti palawag mo. Kat nagbatad ang nakitak tilang ayo adwa iti kama.
Margie, Saan ang mabalinday to'y Darwin? Idarum kayo! saan ko ma? Pangaasim, tadi mo padakarin na ito eh. Ornusan ta ko ma na ito eh. Pumanawak dito'y balay. Ngam agsaga na kayo. Tatalagang idarum kayo! O sige, dito'y kapailaan nga agnaed, ipag. Di ka kayat apanawan. Kapsat ko ang agpaiso ni Manong Darwin. Ngam diyak kanunungan ti inaramid na. Noel, Agudwata iti abang iti dito yung apartment. Sagay sa tamat iti seled. Isungawan parikot. sige. Ipag. Kinasaritak ni Manong Darwin. Sakbay nga imayak dito'y pagabangan ta. Kat imbagak, ano di na kayat nga agdarum ka? Naskan nga isina ng ti babae na. Kat, uwan ko na. Pagawidin na kanuda feli ije lugar da. Kat sandan nga agkita pa'y. Kot, dayjay pinagsasawak pa'y ni Feli. Noel, apay akas to'y tinagbanagan ti relasyon mi nga kasawa. Baso ni Manong ko daytoy. Babaero namin. Nagsakit. Kasladyak maaklon. Awan ti amo ka nagkuranga. Tapno kas to'y ti aramidan ti kapsat mo. Pangasim, ipag. Pagkalmaan pa ang tirik na. Agpanunot ka na imbag ti rumbang nga aramidam. Pangasim. Di na ko mairaman Mami, jakmat kanunungan ti naramid ti kabsat ko. Si kalat ti ipag ko. Di kagda nag-ipag. Tumulong tapno maurnos ti relasyon yung agasawa. Ipag, saan ka kuman nga agdarom? Pagkawanam kuman ti kabsat ko. Saan akon ang nagdarom, ket napakawan ko ni Darwin, Mr. Lonely. Innem abulan ng tinapalabas, ket nakaikadeng akon asa anak ang makisinublihan ken kuana. Nga oray pa'y sumarsarong karmet, iti apartment mi, iti kabsat na. To'y pagayam mo, Margie. Agyaman nakpagayam Margie, iti dayto apakasaritaam. Nalaka ti mamakawan. Ngem nagtalinaed lata ti sugat. Ano malagip mo ti pannakalipot mo, ket agutot. Ala, noan yaman ti pangedeng mo, si kalata ti makaam mo. Basta lakit di ammom, apagsaya atam. Bueno papagayam, mingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinge di tinagan a Margie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paklay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.